sing lu. Nggih. Yén nawang di pesisir, manglah pesisir. Wah, nggih. Makayun jagi ngrereh alih. Nah, ada untuk bekas medali, manten loro, sing sing nggih. Yo, kénten. Nggih, ya sampun kénten, manten nénten kasép, margi lurus margi. Kéné déh. Yén sing ada nonton. Oh, para mau ada mantri gelang ini pada. Bos jago. Sampun sami sregep prajurit sami, makta gamelan suang-suang. Tombak keris tapi je suai tu. Masih keciwa nyén puri mamuin itu. Ngadep apa itu kok kapo? Patut. Nah, jalan jadi. Masih jaga-jaga kebanggaan lah. Terus memargi. Ya, tinggi tu jalan. Pajalané tarerenangan, suba tekan dini di padukuhan, Paman. Oh, sing merasa pajalané saget berkat dini di padukuhan. Né mirip umah ya dukuh kadua. Inggih, durus-durus titiang nyarengan riki. Nggih, adi cinegak, cinegak, kadéna jedah dikit. Oh, kénten, tan dados. Lelorong ya. Bangun, héi, Koh. Dukuh kadua. Da mapi-mapi mawisésa, ngaku-ngaku sakti. Oh. Bekaruan. Pepatih jagat Mengwi kudang pepatih di dewa manusia. Ya, turuk, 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 Sang Hyang Dewa Angkara. Ya. Kau Indur Sita. Ya. Kau Indur Sita sapuwilan sira dukuh kan. Mijil, mijil sira dukuh kan. Eh, madak dukuh kadua. Ada tamu sida rauh mriki ka pondok toko. Yén tan liwat wentekane titiang anarko. Sugra Ratu, murdaning jagat Mengwi sida rauh mriki. Dong kena nu benang nang ingatan gelah. Yén kéné semita sing merasa ya kéné. Aja misi mapi-mapi kéto kén kaku. Tetujon Ida Anak Agung Cokota Sakti Blambangan mais ka umah ka jeron kaku. Tetujon sing jelelian. Kal mendak pusaka, aja misi kéné kéto prana. Wong mutus. Misi basa-basi sing tawang gelah pemulat pasang di mriki. Betul. Bang, bang, sing, sing. Hah? Bang, bangké, bangké tunggu tu. Yén dados alon-alon nuwun nak wénten napi niki dados jak duka Ratu Rauh. Dong yén kéné semita sing merasa yén kéné. Wéh, duka kadua anak aku Paman. Dong amun ban Paman nyiadang para bau dana-dana mantrin gelah. Ané teka ka padukuhan kadua ka jumah. Mun pendak minakadi tiga sakti. Dong kéngkén lan nyat pamané. Kal makita makerangan, kal makita ngelah, kita sakti. Mangkén, mangkén dumun. Sugra Ratu, boya jati tiang daging. Mesti amin, terasa boya jati tiang mesti tutur lawanan. Kéwala mangké, ijen tiang ngelah jebos. Mangda Ratu uning punapi pisaman Ratu sané dumun. Bang, ya kesempatan ngomong. Yén sing, yén bener ban Paman matur, penyet bau dana-dana mantrin jelas, cek parane, cek, cek. Cek. Wéh, dados. yén dados titiang taler uning, pang tiang nawang, apa mirip pica cana bisama duking uni. Wénten né dumun. Tapi tiang mawinan purun tiang yakin patih Pangkutana Mantri apa bisamané ratu. Paman, paman dukuh kadua paman. Né ada pusaka jelahé. Matan Sang Hyang Tiga Sakti ya paman. Ento mawinan gelah nyap-nyap ninggal di puri mapan ulian pusakané gelah sida nguasa-nguasi di jagat Mengwi paman. Ané jani kema, iring pusaka jelahé ka padukuhan paman. Nak sing kena peduli yo tekan ulian gelah sungkan, inggih paman, tan kénten ratu dumun tiang. Mangko bener apa kéto raos paman pidan. Kéwala kadang bebenahaken bau dana mantri gelah. Udiang sing baak paman. Kénten ratu bos ratu né paling dori. Yén tan gelah lawan perdi sentanan gelah, mriki menang pusaka gelah. To nyén-nyén bang paman. Oh, kénten kocap pisaman Palungguh Cokor Déwa. Kéngkén tiang sing nawang unduk ajak ngrejak mai né. Wos ngareng sejarah sira dukuh kadua. Ya, ya. Paman, paman dukuh kadua anak dukuh paman. Aksamayang yén pelih gelah. Wiréh gelah manusa adan. Sing lepas gelah kéné madan rupa. Sap. Kéwala yén saja inget gelah kén pisaman gelah. Yén sing gelah utawi perdi sentana gelah. Nah, kepedukuhan sing dadi nak lén yén bang paman. Paman satya kén wacana, paman mula andel-andel puri Mengwi. Ditu mara gelah kaslengaken sing atur paman jani. Oh, kénten. Yén ratu dados pemimpin, dados mudaning jagat, sampun dengkak-dengkik ngawak. Rereh dumun sulur patut napi nénten? Aja, manah cara cai jani. Dadi pangabih gelah dini, pangidang nakul gelah sing kéto. Betul. Yén saget gelah pelih, kurin masih gelah. Inggih, kéto masih paman. Pinaka pangampuran gelah tekén paman. Jani ada gelah ngenangun yadnya ditu di jagat Mengwi lan bareng tam-tam yadnya. Sareng, sareng mrika jero dukuh. Inggih, pianak sapunika raris Ratu titiang iring Ratu. Wih, pidan jo, do kapan jo? Puri Mengwi ada né madan yadnya, pang ada ja roh pamané dukuh kadua tangkil di pinaka upasaksi yadnya di jagat Mengwi. Oh, ngantos kapungkur wekas, mangda sida. Oh, jero dukuh. Kalawaning prati sentana, nodya nyaksiang pamangkin upakara ring Puri Mengwi, kénten bawa sida. Pinaka pangampura sing sayuwakti. Yaning kéto paman ampurang dahat iwang pamargin titiang né jani. Ampura, lungsur tunas titiang, iwang pamargin titiang. Ada mangkin sampun napi antuk mangda nénten pajanggalan yadnya drika ring. Sir, kita masih mangéo, wiréh galah suba jam 12 sing kéto. Sayuwakti. Dilén-dilén pamasuun, awang butuh malu ngibur sing kéto jani. Inggih, sayuwakti. Iring nunas geng rena sinampura ring pamiarsa sareng sami. Kénten taler ida dané sareng sami, pét wadé. Kénten kirang langkung atur titiang sareng semeton riki né wénten ngayah né mangkin, titiang nunas geng rena sinampura. Sayuwakti. Nah, Paman. Ya. Mumpung sepalan Paman dukuh ada dini, sineb-sineb malu Paman. Lan kiriang-kiriang malu, bénjang pungkur, lan wawaning malih. Sing kéto. Nggih. Sayuwakti. Nggih, sapunika tiang matur, pangunjang. Om Santi, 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 Om. Yaning kéto Paman jalan kapurian.